Web ta informá di trabounan na e red di distribushon di awa, interupshon di suministro di awa, awa bruin i òf preshon abou, djaluna, 12 di desèmber, di nuebe or di mainta te 12 or di mèrdia, na Kaya Hulanda, Kaya Cyprus, Kaya Slovenia, Kaya Londres, parti di Kaya Betico Croes i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano Web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Danki pa a skucha nos, boso aporte bai un mion di danki. O bon Señor nos Dios, tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru hopi amor ta deseá boso nan tur un felis Pasku i un prospero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Un bos di Boneiru. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Publikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa, edificionan monumental ku ta haña atenshon, edukashon di nos historia. Oyente televidente felis djasabra, bon bini na bo programa di Tur Djasabra Mainta. Esaki ta Beku, programa di historia, di kultura i di naturalesa. Ku tur djasabra mainta nos ta aki den pa kòmbersá ku oyente anto nos ta spera ku oyentenan ta ei. Nos sa ku nan ta ei pasobra nos hendenan di Tera Kòrá nan no ta falta nan beku anto nos ta krusa bai te playa grandi bin bèk ariba nan tur ta ei i e diaspora. Plamá rònt mundu nos sa ku nos hendenan ta ei pafó di nos frontera, dus bon bini na Beku. Un un danki ku boso tur ta ei. Anto manera tur dje sabra mainta unda ku mi den studio ta aki mi kolega Chon Teodora. Chon kon ta? Buis, bon dia, bon dia Feli, pasobra si Feli tambe ta ei, un tin Beku. No. Ke men di sigui mi ta yama bon dia na tur nos oyentenan tambe, tantu na Boneiru i rònt mundu. E mi ta kere awe meskos tur tur djasabra ta bira un djasabra hopi interesante pasobra tin e e djasabra mi ta kere nos a papia hopi deporte. Si, sigur sigur. Deporte di temponan ei. Si. Anto Feli kon tempu ta? Den portugues tambe te. Bo ta kontento? Kontento. Bon, Portugal ta den tambe, Si. ta p'esei No, no, ta no papia. Ma nan no pasa. No. Pone boca riba su su tima, o sea, si, o sea, e dia na ke cosa ta pone ku tin poko hende nan ta kria un enemistad ku otro, no? Anto esun ku ku su team kai afó, si bo si si bo ripará nan reakshon, nan ta pidi malo pa esun a keda, mi Bueno, ayer atardi, ayer atardi boy so mi a sali mi ta bai Rincon. Si. Mi ta pasa den playa, mi ta mira nan ta Kana kabes abou sagudi kabes ta sagudi kabes manera ku muha sagudi ta bai ke ta asina aki Sí, sí, mi sí. di bon ta ki ora mi a bin bai mi di hòmber ta Hulanda pèrdè hòmber Brasil. Sí. Brasil tambe Sí, sí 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 mi ta mira un pikòp ta kore ku un bandera masha grandi mes Sí. patras Na na mester tuma e ami kos. tambe ta mi tambe ta Brasil ami bisa Sí, asina pero sí. ya n'e edat aki mi a kuminsá Por handle e típico e hopi sí mi por handle e emoshon e hopi bon mi kasá ta bisa mi ora ku Brasil a pèrdè prome ku kos ta bai mal e di paga radio e di ora ku pa Holanda un entende wega mes el a pag'é pasobra e ta kana hasi su trabou el a pag'é radio mes ke tende ke mira. Sí, ora ora bo lesa loke nan ta skibi nan ta nan ta pensa esun ku ta kontra kiko esun ku ta kontra Hulanda esun ku ta kontra Hulanda nan a bin ku kuenta no regeling. Ku men e kos ei tin nada di haber bro. Tu awor tu ta. Nan manda bai pidi sensia ka ken un mes ki men kona increíble. Nos tin un invitado. Nos invitado yawe mainta nos lo lo bai kombersá kuné. Nos lo bai den tempu anto E ta aki nan ku nos. E persona ku ta den ku ta nos invitado e mainta ta señor Elvis Genesio. Elvis, bon bini. Bon bini. Danki Ubaldo, danki Chon. Felis mainta na bo persona, tambe Chon i tambe na tur ku ta mira i skucha. Si, nos nos a invita bo i nos ta Ta kere bai papia di Cycling Club Bonaire no, pa motibu ku tin un kos ku keda duel mi semper ta ku mi kolega Luis Coffie ku nos a traha huntu hopi aña anto Luis tabata un siklista na Aruba i una bes ku el a yega Boneiru apesar ku el a haña un aksidente grandi na Aruba e kos a keda den dje ku era Pone e kos ei drai na Boneiru tambe. Anto huntu ku nos superior Jul Angela e kada be Luis ta bin ku e asuntu, kada be Luis ta bin ku e asuntu te e a yega un dia ku nos di oke Luis tin algun hoben ku ta praktiká e deporte ei ku e ta coach nan, laga nos ban mira. Anto a resultá ku dor ku nos ta tin un komishon ku ta organisá kareda Playa Rincon, kareda na pia, Di no, anteor nos tin organisá un karera di baiskel. Anto siendo presidente di seno di bario Tera Kòrá, ora mi a bisa Luis, oke, ta kiko mi mester ta? Luis di, ya, tu karera grandi ke pone ku sesenta kilometer. Mi di, no, ta rònt Zuid Unibasa. E di, si. Asina a tuma lugá tambe ku nos a organisá un karera di baiskel. Ku e hóbennan ku ta siklista e tempu ei sali di seno di bario Tera Kora lora rònt Sùit Boneiru bin bèk bin pasa di e kaya ki ta stadion ku awe e kaya Betico Cruz bai bèk bai kaba na seno di bario Tera Kora. Ki aña ta ta mas o ménos? Esei tabata promé di mei diesnuebe ochenta i un. Ah, well. Anto e persona ku ta parti di e sei e dia, lastima ku Luis no por ta den studio, dikon te awe numa nos por tin un di e siklistanan ku ta Elvis, ku e hoben siklista di e tempu ei, Luis ta ta insistí pa nos bin aki den na Elvis tambe mester ta endo hopi bia ta resulta ku Elvis no por ta riba e djasabra aki riba e djasabra te ku Dios a tuma Luis anto nos no por a sinta huntu aki den na kombersá. Elvis, di bo parti abo ta corda loke cu mi a conta ei? Si Ubaldo, bon pa cuminsa mi ta kere cu ta bon pa nos para ketu berdad na Luis Coffie, un gran persona cu ya e por sosega na paz. Un saludo na su famianan si nan ta scucha of mira. Nos a konosé Luis bèrdat durante di e karera di baiskel ku Ubaldo ta konta di dje. Ei ta un par di amigu foral di Antriol ku nos tabata hunga tur tardi despues di skol den Club AMG banda di e Ta tin un club di Bowpack tambe tempi banda di Coromoto den. Anto Eddie Christian by the way tabata nos bo por bisa mentor, tabata tira bista riba nos eigenlijk manera un naschoolse manera di skol. I e grup ei di di hobennan nos tabata praktiká tur tipo di deporte, beisbòl, sòftbòl, nos tabata kore skateboard, nos tabata hunga bala i nos tabata kore baiskel tambe. I ora ku nos a tene di e kareda di baiskel ei nos a partisipá. Mi ta kòrda ami huntu ku Renny Angela, yu di Julio Angela, ke pas deskanse tambe, i huntu ku Henky Wilsu, huntu ku Aitel Bernabela, mi ta kòrda sigur mi ta tin Hernan Trinidad tambe. Dus diferente de hóbennan nos a bai partisipá, klaro ta tin mas hóbennan di otro bario tambe partisipá. I e di e kareda, ora ku nos a sali Ubaldo ta mira, ma mira Henk a sali mane bina, el a sali bai. Anto mi ku Rene keda kore huntu un rato asina aki, pero despues nos a keda mira Henk ta bai bai bai, anto despues si el a bai perde, e ora ei un dado momento mi tambe a kita fe Rene, e ora ei dia e resultado ta ku Henk a gana, mi a sali number dos i Rene Angela a sali number tres. For di einan e. A mi bisa e capítulo cu Luis Coffie a start, tremendo persona, tremendo famia, el a hinca su alma y y a mi bisa curason den ciclismo na Boneiru cu nos. a krea un team na Boneiru, e tabata train nos kasi tur dia ku su jeep blanco ke tabata tin, kore nos dilanti, kore nos tras, ku awa, ku su buggy buggynan, tur frianan ke tabata traha. Mi ta kòrda tin ora ta hasi wega ku mi ta bisa mi, so tin ora nos ta ta kore train rònt Saliña, pero rònt Boneiru tambe. Anto e tabata Traha su strategia kiko ta bai hasi awe pa e training ta pisa. Anto un de bianan, si, un koffie tambe kara, danki Feliciano. Un de bianan mi ta kòrda nos a koriendo riba e kaminda di Saliña asina, nèt el a parti duru frio, anto el a duna Henky un señal pa sprint bai. Wèl, amo sali, m'a sali benta duru frio afó. Sali kore pa mi pa tene Henk na kaminda. Anto despues nos ta konta e tipo historia ei dus hari. Pero un persona tremendo, su kas tabata nos kas. Nos tabata bai tur dianan ku su kasá, su yunan i nos a lanta un famia di siklismo ku tempu a krese tiki tiki ku mas hóbennan tambe a join. Nos a partisipá na Kòrsou den mi kaso, Aruba huntu ku Henky, mi ta kòrda ku Chando ku Espacio Escancia tambe. Sí, dus. Tabata un great periodo. Sí. I e dia ei mi ta kòrda esun ku di e parti na Sentro di Bario Tera Kòrá ta tin basta hende ku a inskribí pero ya hopi di nan ta ta fanátiko nan tin un baisikèl pero no nan ta praktiká no. A bisa oke partisipá ku tin un kareda nos tambe ta bai pero ya un poko manera si hendenan ku ta den ku ta train Bon bo bai y e tribi bicycle ku nan ta Ah, wel, esei, esei. Paso tin hende a konta mi tambe tempu ku nan a kuminsá ta tin hopi kon di fulamente di penchi ku kon ei ta bai su 28 ke kon ei ta tin e por nan ta tin sèn pa nan bai kumpra bicycle mas karu ke esei. Anke ku na momento nos a kuminsá nos ta tin nos ta tin kare di bicycle pero e bicycle nan ku bo ta kumpra Na Bonchin Soliano ke pasa eskanse. No ta bais especial. No, ta bais ku di kareda si, pero e ta parse bais di kareda. E di forma di kareda. Si, forma di kareda, pero wiel diki masha pisa mes. I ya, nos mes tabata un dado momento harma nos baiskelnan di nobo, schuurnan, spuitnan di nobo. Improvisá. Hinka strepia den, si, si, nos tabata hopi, laga bisa handa ku baiskel. Pero despues di e periodo di e Berdad e competencia ey, berdad nos a sali bay pasobra nos ta hobennan, tur dia nos tabata haci deporte, nos a core pelaga tur hende, pero fecha eynan yo di cu Luis Coffie e periodo a start cu nos a cuminsa cumpra baisconan echt di careda mes, mi ta acorda Henky ta e prome cu a cumpra uno cu marca Benotto, si mi ta un marca italiano y despues djeynan ya mi tambe a cumpra, bo ta tin un tipo un tiki pisa, despues nos a bay over un tipo mas lihe, asina asina nos a profesionalisa. Te ku nos a bai kore karedanan na Kòrsou, ta kòrda un di e karedanan, ta kòrda kuantu Henk a sali, pero Henk semper ta ta sali den premionan, si si si, Henk ta ègt un talento den baiskel, pero ami ta ora di mi edat, mi ta kòrda un di e promé karedanan di Kòrsou pasa rònt te na banda abou bin ariba, si ochenta nobenta kilometer e kareda tabata ta, komo mas hóben mi a haña un premio i despues nos a partisipá ku Luis Coffie na Aruba. El a purba di lanta siklismo bek na Aruba i ami Henky ku Chando a bai partisipá. E tempu si ku mi Henky sali number tres ku mi ntera anto ami a sali number sinku. Mi ta kòrda na unda Chando a sali di pero anyway esei tabata e resultado ku nos a pone tòg un bon resultado komo Boneiru i nos a yuda Aruba e momenti pa lanta siklismo bek huntu ku Kòrsou. I despues nos a bolbe partisipá un biaha mas òf un òf dos biaha mas na Kòrsou. Pero djainan mi a drenta den mundu di DJ. Mi a laga baisku pa Romana, mi a bende mi baisku ku Sherwin Theodora. Dus e a tuma over i e tempu a kuminsá e époka ku Sherwin, Ku Michael Lammers i si ku mi. Henky tambe keda den. Henky si, Henky keda. Budi, Budi, Budi si. Domacassé. Budi Domacassé. I bon Henky keda den, Henky ta den ketu bike. Te mi mira Henky ta kore su motorbike ku su sapato ku kos. Mi tambe tin mi motorbike pero no dje laga mi bisa profesional ei. Pero no, pa bini bek, Luis Coffie un gran persona ku kurason e tabata tin pa e deporte, kere mi la hinka su alma i kurason den e deporte di siklismo na Boneiru i el a logra motivá diferente hoben pa atrobe partisipá na Boneiru, na Kòrsou, Aruba. Segun ami, Henky ku otronan a partisipá mas leu mes ku Kòrsou ku Aruba tambe, pero e tempu mi no tabata den e siklismo mas. Dus Luis, manera mi a menshoná e kolega, no trahando huntu, ta e kos ei so e homber ta papia. E kos ei so e ta papia i e ta papi'é, laga bisa ku pasobra e kos ta asina ki ku ora ku Luis a drenta duana tambe kuné tabata hende ku di e edat aki anto e otro hendenan ta hendenan ku por tin edat di nos tata. Anto ora ei ta kon bo por kombersá ku nan i nan ta bo superior anto meneer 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 bo tin ku keda sa. Anto mi ta kontentu ku ora Luis tambe yega pasobra promé ta mi so tambe mete hende grandinan aki e ta un tiki ferfelu pasobra. Ta kiko ku papia ku nan? Si, komo, komo selador. Selador. Si, si, ta un funshon di outoridat. Si. Pero bon ta ta ku Jul Angela tin yu ku mi prima, Dick. Ah, ok. Anto Jul ta konosé mi, nos ta konosé otro, anto ora e hende mi poko mi kitika kuné pasobra ta ta por bisa ta un famia ku ta konosé. Anto Luis a bini aserka, perdon. E ora ei Jul a bira e persona ku ta pusha pa e asuntu di e deporte ei. Despues Jul a sali di duana, Jul a bira diputado ta mami otro. Si, diputado di deporte. Diputado di deporte. Anto Renny su yu tambe ta partisipa. Nos tin un potret ainda ku kaminda ku Renny, Henky, ku ami ta pará paso mi ta kòrda ora ku Ubaldo, ku Luis, ku Julio Angela tambe. Paso mi ta kòrda ora ku e kompetensia a kaba, ku nos a gana, segun mi nos a haña un premio òf nos a bin saka un potret den e patio di Bestuurscollege unda ku e personanan ku mi a kaba menshoná. Si, ainda mi tin e potret. Si. Anto e kos bon ta ku binti aña despues Luis a bolbe bin ku ne idea di ku mi mester organisá e un karera atrobe pa nos rekordá e tempu ei. Anto esei a tuma lugá tambe. Sí. Pero Sí, pasobra mi ta kòrda, mi ta kòrda estando na Kòrsou e e koredornan aki sa bini, anto mi sa dor ku ta mi subrino ku ken mi sa mi sa kore komo volgwagen nan tras. Anto A yega un momento dado ta tin hopi contacto cu pedal pusher na Kòrsou, señor Henny Bonifacio. Sí, sí. Anto, ta tin manera Oasis, Sí. meneer Nan ta Cassidy. di color blauw. Sí, Cassidy cu ta biba na Liliana Dorp. Liliana Dorp. Sí, nan tur e a participa na Aruba tambe. Sí, tambe, nan tambe a mira, nan ta, ke men e coredor di Boneiru nan tabata cay hopi na nan agrado. Sí. Ta hendenan cu ta traha duro, cu tiki medio, no? Anto, nan, nan tambe a bisa un dia, Ban na bin Boneiru bin organisá òf yuda organisá un karera tambe kinan. Sí. Mi no ta kòrda presis ki aña sí, ki fecha ki eseinan, pero mi ta kòrda mi tambe bin. Mi a bini bin apoyá mi subrinonan ki eseinan. Anto nan a keda ku bon rekuerdo, no? Pero mi no sa, mi ta kòrda awor aki fe mi kabes kon e resultado ta ta, pero e tabata un kos grandi pa Boneiru. So tur e koredornan di Pedro Pushi di Kòrsou ku hopi fama nei, nan tur ta tei. Anto esei mi ta keda kòrda, no? Anto mi ta haña yamber ku Michael, Michael lo no por tei, pero el a konta mas di eseinan. So nan ta, nan tabata enbolbí. Sí. Loke mi tin na informashon di mi subrinonan e ta konta kon na serka Lam na Michael su kas nan tabata desarmá harma drecha baiskel ke kos ei ku hopi koperashon di su mayornan no. Tabata un deporte basta kostoso no. Sí. Un baiskel e tempu mi ta kòrda ku na nivel tabata bula P'e tempi kaba, nos ta papiando di añanan des ochenta, tabata bula mil, mil florin, mil i piko kaba. I dus no tabata deporte barato si bo ke tin un bon baiskel. I awor aki segun mi baiskel nan ta tres pa kuater mil dòler òf mas mes. Preis di outo, preis di outo. Si, un deporte karo. Si, i ta baiskelnan traha di karbon. Si, hopi liye. Hopi liye. Mi ta kòrda un kos chistoso, ora ku nos a kore kareda na Aruba mi ta kòrda pedal pushernan tambe ta ta ei, e meneer Cassidy tabata ta ei ku su team di Kòrsou, anto ku e grupo di Aruba, nos di Boneiru. Mi ta kòrda nos a yegando, so un dia promé Luis a kore ku nos den outo pa Henky ku Chando ku mi konosé nos tres a bai komo parti Boneiru pa representá Boneiru pa konosé e ruta. Anto mi ta kòrda nos a kaba na e stadion na San Nicolas ei, anto nos ta kore kore anto tin un bògt asina aki promé ku bo yega na e kaya stret asina aki, anto mi ta kòrda e bògt ei, dus mi a hinka den mi kabes, henter anochi mi a drumi mi ta pensa mi ta bisa ta den e bògt ei mi ta bai sprint anto mi ta bai laga tur hende ora ei, anto nos ta wak kon ta bai no pero mi ta bai purba, awèl dicho hecho mi a yega den e bògt ei mi a sprint bai. Tene mi a tene mi tras, nan ta bisa pes, pes, pes. Mi ta bisa, bon, dikon nan ta grita e koi? Mi sa ke koi ta. Lugá ta e esunnan di Kòrsou, pedal pusher ei, pes ta nifiká na Kòrsou sprint. Anto einan mi ta kòrda mi a yega final si, pero nèt nèt na e liña di finish, kuater hende ta pasa mi. Henky, anto ku tres hende mas segun mi ta di Kòrsou. Cassidy mes tabata tremendo siklista. Ta a sali numero un, dos, tres, kuater di, enton a sali numero sinku, mi ta kòrda. I Pedro Push ta tin un bon koredó tambe, el a kore bastante tempu te pasa, mi kier sa el a pasa 30 aña ta koriendo, mi kier sa. Hildo Carolina. Mi ta kòrd'é, si, alto asina. Si, bon koredó, bon koredó, mi ta kòrda. Pero ta tin hopi, ta tin mas, ta tin mas, komo bisa, club di bicycle tambe, pero mi ta kòrda for mi kabes awor aki dirèkt. Aki na Bonaire awor aki mas el a bira mas bien mountain bike no, so ku kore den mondi. Sí, sí, sí. Sí, mi ta mira ègt hendenan ta kore ku karera di bicycle. Kompetensia di di e tipo di bicycle ei. No. Sí, ta ese ta esei ta e motibu tambe ku mi di laga mi puntra ta kiko a bira di e e deporte ei? Kon el a bai? Mi mi no sa, mi no sa. Mi sa ku atrobe manera un Henky mes ku mi ta yama ku bo bisa e embahador di e esun ku a a a kuminsá kore temporada ku Baldo bisa ku a organisá na añanan ochenta e karera di i ku e siklismo a start. Ta e nos tin ku wak, ku ta e mes mi ta mira riba mountain bike ta kore, klaro Henky tambe tin su edat, pero mi ta mira ningun hende, ni un hoben ta koriendo riba bicycle di karera, tur ta mountain bike, pero mi ta kere lo ta bon pa un bia kisas papia ku e hefe di Indebon pa wak komo gobierno ku kon e E parti di deporte di siklismo ei, por sierto mi mes a kaba bira diputado siman pasá, di e parti di sosial ku deporte tambe ta kai por dje. Anke ku mi kolega Kroon ta esun ku ta ehekutá e parti di deporte, pero mi tambe por puntra pa wak na unda siklismo ta den henter e agenda di deporte na Boneiru i nos por informá despues. Awe e tempu ei ta tin un. Asociacion o lo que sea, un nomber di un No, di un no. E cos organisacion cu tabata handle. No, e tabata señor Coffee, su cas, su auto, su cen. Señor Coffee na Sabana. Esey ta e organisacion. Cu su famia, Ku su yunan, tur tabata metí ku alma i kurason den e deporte. Ke men ora ku e kos a ora el a hala un kantu òf ya el ta por hasié mas, no tin niun hende a tuma over. Ke men nunka niun hende lo a pensa pa No kuminsá, lanta segun un ami ta e klup. e grupo ku tabata korenda, Michael Lammers, Sherwin ki otro Sí. nan mes segun mi a karga e totalidat despues. Mi ta kòrda un organisashon ku nòmber. Sí, Mas sí. manera bo sa bisa ku e deporte ta un deporte karu di mes. Sí. Bo no haña kualke hoben bai drenta paso di unda bo ta saka e fondo ei Sí. si e baiskil ei ta Ta p'esei, ta p'esei Sherwin ta konta mi, pasobra mi ta puntra nan semper ora mi a bin Bonaire mi a keda puntra nan bon. Kon ta para ku korementu di bicycle i konai. El a bisa mi por ehèmpel ta hendenan ku ta yuda nan tabata defuntu John Ackerman, John Ackerman no? Si, si. Anto ku un tal Jos, mi sa su su nòmber patras, ta un hulandes tambe ku a bin biba aki na Bonaire. Ah, mi mi ta kòrd'é, e tambe ta kore bicycle. Si, Si. E ta biba den Antriol. Dispensa, tin un oyente, oyente bon dia, bo ta den aire? Bon dia, feliz djasabra. Bon dia. Bon dia. Aha. Mi ta kòrda tempu di Ay di la Reina, anto ku ta tin deporte na kada barionan tambe nan tabata organisá e e pusamentu di baiskel ei. Rapidamente ta tin tur tur tipo di wega, korementu na pia, kore ku batata den kuchara, tur e bula hala kabuya ta tin kare di baiskel tambe mi ta kòrda. Sí. Esun, esun ku nos a organisá promé mei 1981 ei, segun mi por mes tambe a partisipá. Ah, sí? Ku bai si ta, ta, ta Jeffrey. Jeffrey. E, e grupo di Tera Kòrá ku nan baiskel. Anto mi ta kòrda a pasa un kopret tambe paso Jules ta tin un wedstrijd pistol. Kon nenga tira. El a nenga. El a nenga tira. Mi ta kòrda. Pistola nenga tira. Jules di. Sali numa. Kore di mi bai, ora si te recorda na reclama, si pero Ntende tiru. Tin tiru, tin tiru. Mochi Andriola sali kore di mi bai. Sali. Sali no corre, maar ora tiro maar. Scopeta era. Era e cos plata ta ora tur e cos acaba cu corredor na bai. Jul cu mi nos a bin den e kantoor di Buurtcentrum. A bin un polis cu ta taina, polis a bin. E puntra, meneer tin vergunning pa. Pa tiro, pa tiro revolver. Na danki jo en tira. Ken tira? Ken tin bala den, ken tira? Sa pasa cos no, ma ainda aki ta bin un pistol cu Julius cu con ke tira, careta bai, so su Julius sali numa. Agora limpi bai, Di manera ya si un por stop nan mas bisa no wanta un rato wanta un rato so dos bia ku tiks tiks kon e tira pero e ta ta kosnan ku nan ta keda den den bo memoria pero ta duele si ku mira ku un deporte ku a yega un nivel asina alto eso ya para baho bo no ta tene nada mas. Tabata tin un periodo tambe ku un meneer a purba karga ku nos e meneer yama Alex Klein mi no sa na unda e ta awor aki e tabata tin Un lugá di gym kaminda ku e tabata e mortuario den playa ei, kaminda ku dòkter Hermelijn tabata ta ke pas deskanse. I e meneer ei a purba karga un temporada tambe e deporte i mi ta kòrda e di dos bia ku nos bai òf di tres dos tres bia nos bai partisipá na Aruba. Pa a rekoudá fondo ta negoshi negoshi nos ta pasa den playa ku un karta mi ta kòrda pidi bintisinko florin e tempu ei seka negoshantenan i mi ta kòrda ku asta ken tur tabata koperá ku e bintisinko florin pa nos a rekoudá fondo pa paga ticket pa paga estadia Pa nos por a bai hasi nos nos deporte na na Aruba e tempo ei. Si, dus e ta un deporte caro pero door cu Matene Chong a menciona cu cierto hendenan tabata coopera mane John Ackermans di Ackermans cu en paz descanse tambe y Jos pero ta tin mas hende tambe tabata coopera Si, pasobra e mama di Michael tambe tabata yuda nan hopi no den e situacion ei. Naturalmente na su cas. Nan tabata, segun nan a konta mi anto, nan tabata hasta bai kima karbon pa nan haña sèn pa nan por kumpra baiska òf kumpra piesa pa e kosnan mester. Ya. Nos, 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 segun ku Chon ta papia ke mi ta e memoria nan ta bini bèrdat. Mi papa tabata kosedó di paña. E a, e a kose nos promé uniform. Bo ta mira. Pasobra kòrda e paña di baiska nan e spesial ke karson Largo cu e paña nos ta tin sèn pa cumpra cu den. Sí, pero ta tin carson special tambe pasobra bo mester tin di protector. No, e ta special. E ta parce un carson di bicycle pero ta dor cu nos ta core bicycle tur dia. Laga mi bisa bo ta bo ta custuma y nos por a sinti riba e bicycle y horas cu un paña cu parce e uniforme di bicycle tambe ta cose nan pa nos. Ku Boneiru riba dje. Ki koló e ta tin? Bo sa tin koló shinishi manera koló yuana asina e tabata ta. Anto e parti riba tabata kòrá ku Boneiru blanku. Anto mi mes mi ta kòrda Luis ta tenta mi di si dor ku mi ta chikitu mi ta dieseis aña anto mi a kompetí ku hendenan grandi kaba no. Anto ya mi ta ta un di e ultimonan na Kòrsou mi promé kareda nan a kore pa laga mi. Mi a keda kore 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 den sero di Kòrsou awor nan a mira mi nan a mira Boneiru mi bisa Boneriano kore Boneriano Luis di oh mi no kita t-shirt mi si otro t-shirt anto blo keda kore Boneriano mi pober ta e patras ya ta chikito anke manera mi a bisa mi a un premio e tempo komo partisipante mas hoben pero hopi koperashon ta tin si i pa e deporte por a por a kana e tempo. Sí, pasobra nan a keda bringa, nan a keda bringa nan solo, mi ke men di nan ta pidi yudansa, nan tabata haña sí, hende nan ta yuda nan te pa nan yega na un baisiklo un tiki mas komodo p'esei. Awor Aitel a kombersá ku mi dos dia pasá, hasta el a keda dia pasa bèk serka mi pa mi a hañ'é aki den nan, anto mi no Tuma su number di telefon. Ata un tremendo deportista ey, no? Sorry cu mi no a tuma su number di telefon, mi por a contacte pa bis'e cu ora ta awe ta djasabra. E ta scucha e programa y si e ta scuchando nos e por bel duna su parti tambe paso e tambe a haci basta riba e tereno. E tambe participa, si. E tambe participa e dia cu nos a core prome carera na Tera Cora y mi ta kere Ubaldo kere bisa esey el a contribui hopi cu deporte di Bonaire den tur sentido. Gran jugador di bala tambe. Tambe, tambe. Hopi talento. Anto otro cu mi a conversa cune tambe despues ta Renny mes. Ah, Randy bo mes. a papia kuné? Sí. Ok. Despues pasobra el a bin Boneiru un bia. Ok. So despues mes a e baimentu foi Boneiru, Sí. a bai skol. Anto un bia ora Randy ta na Boneiru ya, mucha hòmber grandi kaba, ku di yu kaba. Sí. Anto ora nos ta kòmbersá un tiki riba e parti ei. Bo ta bo ta bai bek den tempu. Sí, Bisa sí. mira kon, pero no tin nada, nada mas. Aki a bira di kos di niun hende por bisa tu kopa ta ketu. Sa tin tin bia no no buis bo ta bisa bo ta bo ta un bon deportista den cierto ramo pero por ta bo no tin e talento pa organisa hinca un un organisacion den otro. Anto si bo no haña un hende ya e kos ta para kaba no. Pasobra hopi bia bo ta haña hendenan ku a kompetí anto ku a bira bira grandi p'esei ta bisa wèl laga mi bai purba hinke den mucha mas mas hóben. Pero mi ta haña hopi jammer si ke el a bai dje for mi. Pasobra ta tin korementu na pia tambe hopi hopi leu na Boneiru. Bo manera oyente a yama bisa ora e dia nan Aña di la Reina tabata tin kompetensia mi recorda nos mes a partisipa un bia den stadion ku masha tipo di deporte komo grupo di Antriol tambe bo ta ta tin bo ta ta fuera di tur e kosnan ke manera a bisa ora di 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 tipo weganan ku tabata tin bula den saku pero tambe mi ta kòrda nan a tapa bo wowo ku un paña enton bo ta mester a pasa skòp Y e di bleke cu nan a pone riba veld, mi ta cora como team di Antriol e temi tambe nos a gana premio, bo ta gana un waardebon cu na Monchin Soliano que paz descanse, nos por a bay cumpra yen coy deporte, zwemvin, zwemmask, nan a duikbril, pa nos a bay landa cune. Dus atrobe e tabata motiva muchanan pa haci deporte pasobra ya no ta pa e premio so, pero cu e loke cu bo tabata gana bo por a sigui haci otro deportenan. Tabata un great tempo. Y e parti tambe cu no mi no ta lubida ta cu mama Ney a menciona binti aña despues, dus na aña 2001, Luis a bin kende atrobe pa nos ban ripiti e hazaña. Anto ya e ora e hobennan ey ta binti aña mas bieu, anto ya nan no ta e hoben ciclistanan mas, pero Henky si ke ta bay Nos a duna Henky e honor e tie, anto e karera a bin kaba riba kaya Gobernador Debrot na Chen NV. Kaya, ok. Elvis ta kòrda. Mi ta kòrda, mi ta kòrda, mi ta kòrda. Anto sigur sigur. Kasi sigur Henky lo gana. Henky si, anto nos a duna Henky e rekonosementu pa su binti aña. Consistentemente den e deporte ei pa keda recorda e persona di Henky Wilson como un di e ciclistanan di Boneiru cu a haci hopi y cu ya bon pa lubida. E ora ei akinan mi ta tin e honor di a entregue e reconocimento ei y esei ta keda pa semper. Pero tòg despues ora bo no tene nada mas, nada mas, kada bia ku mi ku Luis papia mi si konte, di kon bo keda keda si bo tin bin pa nos papia, no pero mi si wak Elvis, tin wak anto ora e kos a keda duel mi pasobra mi bisa mira kon di un drumi manisé mi a tende. Si el a bai laga nos. No, mi ta kere Luis lo a focus pa mi tambe ta presente pasobra nos tabata tin. Echt, echt un bon contacto. Luis a bira manera un tata di nos como amigo. Nos a bira su yunan di cas. Y echt nos a pasa hopi tempo hunto pa a lanta ciclismo na Boneiru. Mi ta kere ta bisa ei mes tambe cu na momento cu bo ke lanta un tipo di deporte bek na Boneiru, claro bo mester un gobierno cu por para atras di un iniciativa asina, pero bo mester di un driver. Bo mester un hende cu pasion, cu curason pa ranke, pero ranke nun, bo sa, nun manera duradero, un manera largo. Pasobra hopi bia un hende ta cuminsa cu hopi entusiasmo, pero si e cos no ta den bo curason, manera Luis tabata tene, bo ta bo ta cuminsa bo ta stop. Anto ban spera cu e deporte por haña un hende. Ke cu mi ta mira e mountain bike si, nan ta coriendo tur caminda. Reemplaza hopi, no? Si. Sí, e hopi estranhero ta organisá nan ku nan. Tin, mi ta suponé ku tin. Ami mes te ainda dos bes pa siman mi ta ami ku Elio Flores, nos dos ta kore trempan. Den mondi? Den mondi. Ami ta gusta, ami ta gusta kore den mondi paso. Na Kòrsou nos ta kore den mondi tambe, nos a kore kaya tambe, pero pasobra mi ta den un team na Kòrsou tambe, Cyclifon. Nos a yega bin Boneiru ku e club ei tambe un bia, kore tur, Washiken Boneiru, a pasa den e lugarnan ei ku nan. Pero na Kòrsou fe dia ku un besiña di mi a haña un aksidente, fayesé, un mardugá e ta train, un outo a pasa rank'é. Ranka su bida pe dje asina i m'a keda ku masha rel. Despues i tambe m'a tende hopi desgrasia riba riba kareteranan na Kòrsou ku hendenan siklistanan ku ta train. Anto esei m'a pone ku na Boneiru aki mi tin hopi rel di kore riba kamindanan di kaminda outo ta trafiká p'esei Mi ta kore hopi mondi. Nos a kore. Na mihó, no? Sí, nos a kore kaminda di turista bai abou ei, subi Karpata, lora ba, òf nos ta bai Lagun, kore den pariba nan ei den mondi, bin abou. Esei ta mi, ta mi pensamentu, no? Pero tin hende ta manera budi nan ei, mi sa mira pasa riba kaminda di asfalt, kaminda outo ta kore, anto mi di masha rel di esei. Awor aki. Chon sa cu antes mi tambe na grandi aki pues ta tin un tempo mi a cumpra un mountain bike pero pa e motibo y tambe mi a lego mai mi a bende pero awor aki mi a bolbe cumpra un mi tin alrededor di un aña cu un mountain bike dus mi ta core cu mi casa anto mi ta subi caminda grandi tin ora pero mi ta core hopi den mondi tambe pero mi ta ripara cu E konsientisashon di e hendenan ku ta kore outo, mi ta haña tòg basta haltu. Mi ta haña ku nan ta Nan ta tene nan ta tene konsiderashon. kuenta, sí, sí, sí. Sí. Te a lo ménos esei ami ta eksperensiá. I ohalá poko poko nos tin un komunidat ku mas hende ta kore baiskel, no solamente pa deporte mes mes, pero pa pa mobilisá bo bo mes tambe ta Sí. e ta saludabel. Sí. Bo ta move, ta Sí. bon pa bo salú. Bo sa, moveshon ta bon. Sí. Pues ta spera ku en prinsipio kada ken tin un baiskel ku Sí. por kore bai, bo sa, un supermerkado kumpra Sí. kos òf sali bai un otro kaminda òf kore pa Sí. simplemente rekreá. Ta masha Sí. masha bon mes pa pa move. I i i na Boneiru ki tabata kustumber di tur hende grandi òf tur hende ta kore baiskel. Ta ta tin hendenan ku nan outo e tempu Sí. nan ta baiskel ta kore. Sí. Te asta mi ta kòrda tempunan e ta tin e baiskel carry ariba anto bo tin ku pone step. Sí. Si bo bai su no tin step, polis ta para bo, atende bo. Ke men di si na ordu ta tin, no? Ke men di mucha, nos tin nos tin oyente, si. Oyente, bon dia, bo ta den aire. Aha, bon dia, bon dia, kon ta bai? Bon. Bon dia. Ta, si, mi no a skucha e programa Beku kompleto, pero ya, mi tambe kier a duna mi aporte e parti di korementu di baiske. So mi a komprende Elvis na shu tambe ta einan awor ei. Si. Si, Elvis ta Si, ei. mi ta ei. Aha. Kon a bai? Si. Bon, bon, bon. Ta ku ken nos ta papia? Ku Sherwin Theodora. Ey, Sherwin kon data? Sherwin a kumpra mi baiskel, mi ta kòrda. Ta pensé ta bai bon si na Kòrsou anto. Sherwin ta kore duru. Si. Te tempo ei ta ta ya, nos ta hasi hopi koe tempo ei tambe. Ya, e tempo mi a kumpra bo baiskel Elvi. Si. Anto despues mi a sigui mi a mi a un mas lo bisa un mas professional. E ora asina mi a sigui baiskel krese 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 krese. Pero pa pa nos por a yega na e baiskel ta hopi koe no mester hasi tambe. Kon a bisa ami ku mi ruman Juni ta kuenta bai kima karbon paña sten kumpra pies di baiskel so pies di baiskel bo ta por un barate tempe pero asina nos a yega nos a yega hopi leu kumpra baiskel sigui kore te ku nos a haña na Kòrsou sali di dos tres esta te hasta prome tambe. Bon. Si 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 switch un bai kore na pia e meta hopi hopi kos a tuma luga e tempo ei. Ken ta hendenan ku ta yuda bosan e tempo ei pa sponsor kon bosan ta haña bosan manera pa bai afó? La no la no ora nos ora mi ora mi a kaba skol ku mi a kuminsá traha na web anto ami ta esun tiki mas grandi den e grupito ei ta tin un tiki un tiki sèn ku nos por a hasi hopi kos anto nos ta tin nos ta tin e mama E tata di Michael Lammers. Den banda ei nos a tin e meneer defunto John Ackerman. Nos ta tin un meneer tambe ku ta bin fi Hulanda ku yama Jos. Anto e meneer ku ta bin fi Hulanda ei ta un meneer ku tambe ta kore bais huntu ku nos. El a yuda nos hopi bon, hopi bon. Anto ora nos a biaha pa Kòrsou, nos a biaha pa Kòrsou asina aki, nos a nos a bin sera konosí ku un un meneer ku ta e ta kapitan, algo asina, e ta piloot bou di ALM. E tempe. Su nomber ta, e meneer su nomber ta Cassidy. Sí. Anto nos ta... Ta biba na Luriana dorp. Exactamente. Sí, sí, Anto mi ta nos ta acordé. ser conocí, nos ta ser conocí hoy bon kuné. Ku nos tambe lo ta, nos ta, e tambe ta manera un parte sponsor, un parte asina aki. Ku nos ta, nos ta hopi pies di bai cerca dje tambe. Anto asina nos a keda crece, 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 bai Te ku ami a kere, ami a kore bais te ku binti piku aña, binti tres, binti dos, binti tres aña, ainda mi ta kore bais. Hopi bon. Awo Sherwin, kon kon ta para ku e situashon awor aki? Abo por jump start e deporte ei? Awor ke wor mi ta ya ya mi no sa pero mi ya mi no tin un pensamentu te leve pa te yega te leve si pero te ainda mi mes ta kore baiske si rato rato mi ta sali madruga asina ki mi tin mi motorbike ku mi ta warm up rato rato asina pero pa Bisa of si mi haña un voorbeeld si mi haña manera un par di hende interesá ku nos por bati kabel huntu lo ta lo ta great. Lo ta un bon idea paso un deporte ku a yega ta na nivel ei anto pa e kaba na nada un ta tende mas di dje ta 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 un ta un lastima si. Si, wel Sherwin mi tin buska bo drechi Laga nos dos hunto cu Chon cu Ubaldo aki brainstorm, nos cuminsa nos cuater, anto wak cu nos por haci algo no. Awel si, tambe no, tambe. Nos por wak, nos por sinta un dia wak, almorsá riba e parti ei. Anto pasobra eigenlijk tempo nos ta tin, nos ta tin bon koredor tambe, bon koredor. Si nos tin Ken, bon ken koredor. tur asina ki Sherwin, den Sherwin su tempo asina ki tabata e koredornan? Dan nos kue mi mes, Michael Lammers, Henky Wilson, nos tin mi ruman tambe Juni, nos a tin Budijs, Budijs doma ke se Budi. Sí. Nos a tin e tempo tambe Kos Kos, su nomber me ta Jacques Winklar. Nos ta yam'é Kos Kos, pero ya, su nomber ta Jacques Winklar. Tambe nos ta balente, nos tin Alci, Alci Anthony tambe ta mas chikito den nos asina aki tambe, Alci tambe ta tei, Tico Rosario, nos tin te hasta nos tin defunto Bruchi Yanga. Kua di nan? Defuntu, no, e tata, tata, tata defuntu. Defuntu tata Bruchi, tata Bruchi Yang ei tambe a kore un par di tempu huntu ku nos tambe. No, lo ta, lo ta e Bruchi kantante? No, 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 Bruchi kantante no. Bruchi, Bruchi a doño di partido. Wow, oh, nos no sa esei. Ok. Politica riba bicycle. Hopi bon. Great. E ta mas de laatste of ta prome ku bo sa? Ora nos ta train asina ya ta ya e tempo ya e ta hende E su edad ta basta un tiki alto gao. Sí, sí, sí. E tambe ta move hunto cu nos. Hopi bon. Pero mira basta informacion ta sali. Sí. Nice. Hopi bon, hopi bon. Anyway, danki pa bo aporte, Sherwin. Awel sí, awel. Feliz dia. Sí, Igualmente, danki. Sherwin. Bon, sí. Awel bon, bon, sí. Asina bo ta mira tin bida cos cu semper tin un partinan cu ta drenta den e puzzel cu nos ta tin nan. Juist. Sí, ta p'esey mes e programa aki mi ta haña hopi importante paso bo bo ta sinta bo ta kere ku bo ta sa tur e kosnan pero tòg ta sali algu ku bo ta bisa epa bo mira mi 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 pensa nunka e algu ei bo comprende? Pero ta un cos manera Elvis ta bisa ey bush un trabou tu con basta serio Elvis papia wei si. Si, si ya bo ami ta bieu caba si. Semper mi su busca hendenan hoben, no Feliciano? Sí. Si bo busca hende meneer cabay ya cu bo core mas, bo bay hipódromo cu cabay cu bo core. Pero mi, pero mi ta kere. Cabay, Sí. cabay, Pero- cabay pero- ta cucucha. Sí, pero mi, mi ta kere e hecho cu cu Baldo ta esun cu organise e tempo ya. Sí, bo tin un Bo tin tiki de- chonkinan cu a cana cu e hobennan e tempo ey. Mi mes tabata participando y Sherwin a yama, mi a sinti, mi a sinti toch un, un laga bisa, un entusiasmo. No ta nos mes mester hacié, pero nos por kisas start e candela bek y haña un hende cu e curason, cu e pasion, cu por rankia anto y ariba lant'el bek, no? So ta un bunito deporte. Bunito deporte. Ta representa bo isla, representa bandera di Boneiru, pues Mira y cuando ciclismo ta cos de un rato y ora, mira cuando cosa sali dilanti, cosa cu ami mes no ta sa cu e tur e biahanan a bira tanto asina cu ta tin tanto participacion. Pasobra un dado momento a keda Boneiru, pero e grupo si a sigui move, a sali for di Boneiru, a bai Kòrsou, a bai Aruba. Anto despues a sigui, ma derepente ora ku e kos a para ketu ku ta onverwacht ku a bira di a kiko a bira di tur loke ku ta tin ku e siklismo. Anto ku e kana anto ora e kontaktonan ku bo mester tin hopi bia. E hende ta ei mas, esaki ta einan, anto bo a cuminsa para ketu, bo bisa, hepa, aguanta un rato, ta ta con e cosa ki para bira asina aki? Manera e e meneer mi ku a menshoná su nomber, e ta hopi konosí tantu na Boneiru, tur kaminda den Antia aki, ta Henny Bonifacio, meneer di Pedal Pusher. Ta hendenan ku ta keda, keda insistí ketu bai, keda forma muchanan hóben. Anto, anto nan nan tabata, e mucha hóbennan ta. Track up cu Hildo Carolina ne pasobra ta nan ta e e heroe di e club. Asina bo ta ta haña diferente di e clubnan Oasis ta tin mas mi ta corda nan nomber pero ta tin mas cu tabata hala atencion manera esunnan di Cassidy na e mes nan tabata tei constantemente nan ta tei e e e deporte crece pero despues nan aya tambe el a sak poco segun mi awor aki mi tin masha contacto mas pa mi sa pero E e mane mane mi ta pensa mi kimen ta nos tur ta pens'é awor ki so nos a pasa den e tempu bon e kos tabata bon anto I Bonaire tin bunita ruta pa trein no Si. Rond Saliña ta exact 30 kilometer bo draai rond Saliña ta 30 ku bo kue ku bo ta bai eri e kaminda di Toeristenweg bo por subi Karpata pero si bo kue Gotomer segun mi Cu Saliña conta ta alrededor di un setenta y pico pa ochenta kilometer Sí, sí, sí. Tin bon caminda tambe cu bo por train bo condicion di curpa bon. Di manera Seri Karpata y mes tin ta un un cos cu bo por pone den careda pa demostra ki bo tin aden na forsa. Y E ta un cero, nan ta bisa un cero falso. Ke men e ta bai, pero e ta keda tiki tiki asina ke ta largo. Si, e ta molestia bo hopi. Si, si, si. Esei, esei ta un kos ku mi tin algun kolega na Kòrsou ku ta kana e Vierdaagse di Nijmegen. Anto nan a pidi mi pa mi plania e kos pa organisá un kaminata pa nan kina pa nan bin praktika. Anto hunto ku e mesun Luis aki nos a plania traha dos ruta pa nan, anto nan a bin Boneiru pa nan a kana. Kana e ruta nan a pidi mi di tantu kilometer ku e mester ta paso ta ta kos di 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 un rat di ora. Dus nos a plania i nan a bin praktika na Boneiru. E otro un kos atrobe kanamentu. Sí, Anto di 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 nos mes di Bonaire tambe ta tin algun colega mes, Nolly Wilson mes ta un nan, cu tambe a participa cu ta nan ta cana e cu algun de otro coleganan ei, pero e ta trata na hinke den otro nan, bon ta tur hende gusta canamento, mi ta kere ora cu nan a ripara cu ta di cu hende cana manera cana keiro. Cana riba e speed. Ora nan a cuminsa cay finalmente mi a puntra Wilson como para, parce el a keda manera su so. Tin un oyente. Oyente, bon dia, bo ta den aire. Ah, bon dia, ta mi mesmo yama atrobe. Awor mi ta papia, bo ta papia ku hende di kanamentu, plus ku bai awor ki lokual bo tin ku mira hopi di e kaya ta kachó. Pasobra tin hende, tin hende di bo tin kachó na lo ta sera na kachó, tin tin kachó peligroso. But hendenan ku ta kana òf ta kore bai su ba den por ehempel su bai den Sabadeko, e tipo di lugarnan ku tin. Kachónan grandi nei, tin bia bo ta haña kachó ta kanda pafó. E ta un tiki peligroso. Sí. Esei, esei ta bèrdat. Mi mes, mi mes tabata, esei tambe ta un motibu ku ora ku mi ku e leon ta kore, mi ta bisa e leon warda mi na su kas, mi ta benta mi bais den pikòp, mi ta kore bai na su kas, di su kas nos ta sali drenta mondi un be. Pero anto e tin bia hasta den mondi mes a topa kachó. Anto e leon ta bisa mi, bo sa un hende a siña na Colombia parse ku e e Ora bo tope un kachó asina bo tin ku bis'é para! Para! Mustr'é ku dede para! En bèrdat e kos ta ta funshoná pero ami ta ta semper mi sa unda tin e kachó semper mi ta kue dos e frutitera nan tene den mi man pa ora mi yega mi mustra e kachó mi mustra e kachó e fruta di tera mi ta kue dos tene den mi man. Anto riba baiske e tin extra velocidad tambe no ke bani ke cacho añe Mi ta tambe, sali mi tambe bon. ke ta bai awor ku mi ta kore, pasobra mi ta kore den diferente bario tambe, mi ta mi sa topa kacho. E ta val, mi ta haña ke ta val mei, pero ta e un dos bianan ku bo por topa, kos por pasa bo ta ferfelu. Mi a yega i mak mei dos bia ku ku kacho sali kore mi tras. Loke mi ta hasi standaard, mi ta brek, mi ta para, mi ta kohe bais, mi ta tene den mi man, anto mi ta hasi sufiera ku bo sa si bo sigui bin mi ta pusha e bais riba bo. Tur bia nan ta para i si mi mester bai piki un piedra, e fruta di tera ei tene den mi man, nan ta kore di mi bai. Dus, pero un bia bo tin ku haña unu ku por ta ku no ta kustuma sali pafó, pasobra esunnan ku ta kore ei ta kustuma kore, anto ora bo bo spanta nan ta kore bai. Pero mi a yega di tende situacion tambe cu un hende a faya di laga su porta habri of e no a cera e bon, anto un cacho cu no sa custuma sali, anto esei si a sali, esei sinta bek. Pero mi sa cu tin trayectonan ta canando tambe pa trata pa tene pa hendenan tene nan cachonan den cura. E ta stroba e parti di, laat mi bisa, deporte recreativo ei. Sí. Pero, pero mi ta bisa atrobe, mira con tempo na ya, tur hende ta tene nan na regla, no? Bo bai sa tin luz. Berdad. Mi ta corda como mucha mi ta na Boneiru, polis por para, bo ta bisa tene e pita blanco cu tin na bo wanta lodo pa trai, mester ta tanto. Tantu centimeter. Poko tempi mi ta seka. Awor ki polis a kore ku kos. Poko tempi mi ta seka Ilario Gulu ka Amsterdam aki. Ta kombersa kuné el a saka un plachi number di bais ku de tempi bo tabata paga mi sa kuantu el a bisa mi dos sinkuenta pa aña e di bo tabata paga belasting pa plachi number di baiskel. Esei si mi. Si si ama el a mustra mi mas ta saka su potret. Dus mi tene den mi telefon. P'esei mi ta bisa no, paso manera mi ta. Yo sa nos mester introducié cu otro vez No! poner. E ta feliz, sa ke mucha ta goza. Ta puntra mi ta puntra. Paso ata nan ta core riba. Ata nan ta core riba bicycle Feliciano. Nan ta core riba e caya, core e caya no mag di buraco, mester di che. Nan tambe nan tambe por contribui cu algo. Por ta un dollar pa aña. Bo. Laga mi leguma e tópiko ei. Paso mi ta kòrda, bo ta kòrda tempu na aya e baiske tabata un un medio di transporte pa tur hende na Boneiru. Asta mi ta kòrda ta tin un siya chikit di palo traha di klèm riba e bara. Tambe nan ta pone yu sinta ei riba kore kuné. E baiske mester tin kèri ku su stèpnan. Ke men bo por kore ku un baiske ku mucha patras sin stèp pasobra e pianan ta keda lòs. Ke men anto tempu ei ta tin ni outo ta kore na Boneiru. Ya, pa siguridat no? Pa siguridat. Pero awor aki bo ta mira muchanan ta pasa ku sinta riba e. Riba un wiel di hòp. Riba e stür, riba e stür. Sí, òf di hòp riba un wiel. No, nan ta tou un otro riba e stür. Sí. Masha peligroso mes. Bo na chikito nos tambe ta hasi esei un ora un ora si. Pero no tin outo. Sí, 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 bèrdat. Ora ku bo mira e kosnan tin bia mi tambe ta bai bèk un tiki den tempu a bisa hey tin bia nos a akusá òf nos a e mucha djawo de hopi. Nos tambe ta hasi e. Nos tambe por ta no ta dje bon mucha nos tambe ta hasi pita pita kos pero ya. Nos ta kore bai, nos tambe boy seros ku mi ora nos a kaba skol ku nos ta traha, nos a kuminsá traha anochi, anto ta tin kachó ta molestia nos, nos kada nochi nos bai nos ta e hèngel nan na Flamingo Beach ei nos a kue nan. Pa nos zwipe kachónan ora ku nos ta kore. Anto polis tambe ta wak nos paso boy su lus ta sende dilanti patras sende di mi ta sende patras dilanti nos ta kore trae otro. Pero polis ta sabi un bia nos ta lora na misa señor nos di nan ta bai entre yo a kai no ta bai lugar polis ta bai lora sne bin changa no kaminga na awendia ta botica sabana ei ta tin kas verio paola yega para no nada einan. Bisa no dos kos tin, boso ta baha kana na pia of nos ta kiri kos na bai kuné. Awel si. Meneer, nos ta kana na pia. Ora ke jeep a bai nos subi ora limi bai kasa. Si, anto. Nos tur ta hasi sort di kos ne no. Si, pero pero bo ta more bo ta bisa trobe tempo ya bo bo por a drumi riba kaya korona ki medio te tardi auto pasa na bo di bisa. Pero mi ke men awo ku tin tantisimo trafiko. E kos a bira hopi peligroso sierto momento no. Si, nos ora ta agotá. Elvis, nos bo laga bo bai sin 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 un trabou tòg nos ta pasa dor di deporte, bo ta un deportista, bo a hasi no siklismo so, bo a hasi mas deporte, pero awor bo ta politiko i bo tin un funshon importante. Deporte, kon e ta den bo kurason? E ta ei, e ta ei. Mi mes ta praktikando ke tur bai, mi ta kana. E ultimo lunanan mi no a kana masha, pero mi a kuminsá kana si e ultimo dos, tres simannan atrobe. Ta kana seru largu pa tene e kurpa den kondishon, pero mi ta kore un mountain bike tambe. So un ora mi ta mi ta gusta kore den mondi. Pero mi ta haña ku ku deporte mester tin un lugá sentral den bo den bo komunidat. Fuera ku e ta algu pa bo Saka talentonan ku tin den bo komunidat, pero e ta algu ku bo ta krea un komunidat orguyoso ku na momento bo talentonan foral bai afó representá bo isla ku bo bandera waya eifonan pa partisipá so pa kuminsá, pero ku bo gana premio aun mas e ta hasi henter bo nashon, bo isla orguyoso. Pues fuera ke ta algu den mi kurason komo persona e ta algu den mi kurason tambe komo mandatario pasobra e ta algu ku ta hasi bo komunidat pa kuminsá unu. Bo ta saka bo talentonan i bo ta krea un komunidat saludabel ku hendenan ta salú, pero di dos bo ta krea un komunidat ku ta orguyoso pasobra na momento ku bo ta praktiká deporte hende ta mira bo, bo ta representá bo isla pues ta algu ku bo ta bo ta hasi bo bo nashon orguyoso. I e parti di hóbennan pa partisipá ku den deporte ta hopi importante pasobra muchanan mester move, muchanan mester saka nan energia pues i segun ku nan saka nan energia e ta bon tambe pa desaroyo di e mucha pasobra na skol no mi ta kòrda temporada ku mi ta bai MTS ta un manera di skol ku tabata duna natuurkunde. Anto e ta purba splika ku nan, anto e ta bisa tin ora tin e parti di natuurkunde ku yama valversnelling, dus si un kos kai, dikon e ta kai ku un speed bai abou. Anto ta purba splika e koleganan, tot hende ta komprende e kos. E ta bisa bosnan no hunga na mucha, bosnan bula kai for un dak, bosnan la un baiskel bai laira, bo sa laga bin abou. Dus Ku bo laga un mucha praktiká deporte, e parti di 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 motorik, e parti di sinti sierto kosnan ta yuda bo tambe den momente den bo estudio awero pa mira kosnan di un manera práktiko. Pues kurason ta ei pa deporte i den den e ròl nobo ku mi tin aki lo mi hasi mi máksimo esfuerso pa ya huntu ku e koleganan otro ku ta hasi e parti di deporte kaba. Sí, awel. Sí. No ta grandi so. Sí. No, no, no. Wak, deporte, deporte ta algo ku ta den kurason di mas mandatario i i i ta hopi aña nos ta pushando deporte. Kòrda Boneiru siendo parti di Hulanda na e momentonan aki tin muchu mas posibilidat di fondo. No nos mester zòrg pa nos ta bon organisá, nos mester zòrg pa nos tin bon plan, plannan pa mas aña. Bo tin ministerio, den e kaso aki na Hulanda, ku ta atendé ku e parti deporte, ku ta duna fondo pa yuda Boneiru. Tin hopi proyekto na kaminda, zwembad ku ta wòrdu traha na Boneiru, otro áreanan ku tin hopi invershon ta bin. Pero nos mester traha nos plan. P'esei mes e parti di siklismo. Si nos papiel e pa kuminsá den nos ku nos mes i kiko otronan ka praktiká. Bini ku un idea, papia ku e hefe di Indebon, señor Terrence de Jong, wak si esaki por bini riba programa di gobernashon, ku si e no ta ei kaba by the way, pero si e no ta ei dun'é e prioridat, buska fondo, lanta e deporte di siklismo bèk. Nos por. I banda di deportista, mi ta kere, fo'i deportista bo ta lanta hopi lider nobo tambe, no? En bèrdat. Paso bo ta siña lead. Sí, disciplina, no? Sí, disciplina. Bo sa, ora dia ku nos ta train, no ta lantamente i tin ora kuater or marugá, tres or marugá pa bai train, pasobra kòrda nos ta tin ku bai skol. Ami tabata bai train tur mainta, yega kas, dal un baño, subi bai bai skol. Kòrda pa bo kore pasa rondó di Saliña òf rondó di Gotomer bin bèk, Bo ta tin mester mas ku un ora, un ora i algu di tren. I e kos ta sirbi. Marugá nos tabata sali. E kos ta sirbi bo bo bida largu. So wak Sherwin mi a bisa bo, e ta lanta marugá bai dal un kareda bin despues e bai traha. Disiplina. E ta sirbi bo rest di bo bida. Si. Ok, nos ora yega. Mi tin ku gradisí bo inmensamente Elvis. Semper na orde. Ku a pone tempu libre pa bo por a bin seka nos aki den pa nos a kombersá. Anto un otro ocasion nos lo conversa riba otro topico, awe nos ta scoge ciclismo, pero mi kier sa bo ta den arte marcial tambe? Si, ma hasi taekwondo na ora mi ta studia na Hulanda, mi tin eerste dan, nan ta bisa zwarte band, pero e prome strepi, y mi tabata scheidsrechter tambe na Hulanda, mi a bringa te cu Nederlandse kampioenschap un biaha so si, pero ya riba nivel mas alto na Hulanda nos a bringa tambe, participa den hopi toernooi, si. Un otro biaha nos lo bai riba esei. Ok. Esaki ta beko p'e siman aki. Shon, danki. Masha danki. Te otro siman ku Dios ke. Entrevista ku baluartenan.